Punllanta Dioshuan kallari. Kanpak punlla kallaritaka Dioshuanmi kallarina kanki. Wakin imakunataka shuk propósitowanmi ruranata minishtinki. Chaypakka shuk akllaytami rurana. Kunanka Mandak Dios allikunata rurashka punllami. Paywan hatunta kushikushunchikari. Salmo 118:24. Kushikuyta shuwak diabloman shuk willayta kachay. Ñukaka kay punllapika kushikukrinimi nishpa. Kunanka tukuyta mana entendishpapish mana phiñarishachu. Cada tutamantami imakunatapish allitak rurankapakka Dioswan kallarina. Mana chashna kakpika tukuy Bibliapi mana rimakunmanchu cada tutamanta utkata hatari nishpa. Kallaripika ñanmanta llukshichi, kikin imata ruranata charishka, tukuy punlla llakichichun chashnallatak, tukuy punlla manchachichunka ama sakichu. Goliat runata wañuchi punllaka, Davidka utkami hatarirka. Kutin kamapi yuyarishpalla sirikushpaka, kanpak gigantekunataka mana wañuchinkika. Chaymi tukuy tutamantakuna Diosta mashkankapak asha tiempota chikanchina kashkata krini. Salmo 25:1. Mandak Dioslla, tukuy almawanmi mañapani, kanpimi shunkuta churani. Kay salmotaka kutin kutinmi yuyarinapish, rezanapish kanchik. Mandak Dios, kanmanmi ñuka kawsayta apamuni. Shuk hatun ruranami, cada tutamanta tiyarina, shayarina, kungurina, mana kashpaka imashinapish. Makikunata hawaman churashpa nina, Mandak Dios kaypimi kani, kanpakmi kani. Cada tutamantami paypakman kuchuyana kanchik. Shinallatak nina, Dios, ñuka ruranata rikuchiway, imata ruranata rikuchiway, mayman rinata rikuchiway, rimana shimikunata kuway, alli yachaytapish, pushachunpish mañay. Kaymi ñukanchik kumurishkata shuk rikuchik. Ministinchikmi mana hatun tukushka kanata, Mandak Dioslla, ñukapak ima ashtawan alli kaktaka kanmi yachanki ninkapak. Kaytaka ñukalla mana ruray tukunichu, kanpak ayudatami ministini. Allitak punkukunata paskapay, mana allikunataka wichkapay, fichashka ñanta sakipay. Dios killkachishkakunapika ninmi, kanpak kawsaytaka Mandak Diospak makipi churaylla, paypi shunkuta churakpika imata kashpapish rurankallami. Salmo 37:5. Shinapish kutin kutinmi imakunatapish ñukanchiklla ruranata yuyarinchik, Diosta mana tapushpa. Chaypak washami chay ruraykunataka bendiciachun mañanchik. Chaymantaka imamantatik shuk makanakuy shina kan nishpami tapurinchik. Ima nishpatak tukuy horas sinchi wichishina rikurin, chika pantarikunchikmi. Shuk kuyuritami ñukanchikrak ruranchik. Chay washami ayudachun Diosta mañanchik. Chashna kakpipish allitak ruraymi kallaripika Diosta mañana. Mandak Dios, imata rurachuntak mañanki? Kay runawan, kay warmiwan llukshinachu kani? Kay mushuk hipapak ruraywan kallarinachu kani? Kayta randinachu kani? Kay ruraykuna hawa sumaklla kawsayta charishpaka katilla, mana kashpaka imapish kanpak ashtawan allitak kaktaka Mandak Dioslla kunata yachashpa shuyaylla. Cada tutamanta alli yachayta Dios kuchun mañashpaka, kanka tukuypak payllapi shuyakushkatami rikuchikunki. Dios killkachishka nin, hatun Diospak ñawpakpi ama hatun tukushka kaychikchu. Paymi kankunataka hatunmi kankichik ninka. Santiago 4:10. Kay punllakunapika achka gentekunami yallitak hatun tukushka kankuna. Pipak ayudashkata mana ministishkatami krinkuna. Kaytaka ñukallatik ruray tukunimi. Riki, imashinami ñukalla mishashpa paktashkani ninkunami. Shinapish, yuyari, maypitak kay tukunkiman, kallaripi Diospaj ayudata mashkay kallarishpaka. Yuyari, mashnalla pantarikunamanta kishpiripak kashkata. Yuyari, chawchaykunapi, paypaj ayudata, mana paskay tukushka punkukunatapish, Dioslla paskaj kashkata. Imatapish, ama sapalla ruraychu, kaymi harkakunata churanka. Tukuy tutamantakuna, kanpak umapi kayta churay, sumaklla kawsayta mashkakmi kasha, shinallatak shuk sumaklla kawsayta charirak. Imashina kanatapish chaskishami, ñuka nishkawan mana llukshishachu. Chashnallatak imatapish chaskishpa tukuywanmi kushiklla kasha. Chashnallatak mayvalikmi Gálatas 6:10pi rimashka, pakta shuk bendicionmi kana kanki. Chashna kana kakpika, maypi shuktakkunapak ima allita ruray tukushpaka, tukuykunapak rurashunchiklla. Chay ruranataka Diospaj wawakuna purapajmi ashtahuanca rurana canchij. Tucui punllacuna shuj tiempota chicanchishun, shujtajcunapaj imata rurai tucushcata yuyaringapaj, shinallataj utca rurangapaj. Shujtajcunapi ima allita tarishpa, chaimanta alli ninata yuyari. Allimi chaita nina. Achca cutin yuyanchijmi, shinapish mana shimita pascanchijchu, maijanta mana bendiciangachu nishpa. Mashnatami shujtaj gentecunata ashtahuan alli ningui, ashtahuan allitami yuyai callaringui. Cambaj huarmita, cambaj cusata, cunan punlla pichca cutin alli ninata yuyari. Yachanguichu, caita rurajpica, cambaj matrimonio quishpiri tucushcata? Alli nishpa cushichijpica, gentecunaca ima allicunallahuan mana cutichingacunachu, ashtahuanpish ima shinapish cushichinatami mashcangacuna. Shuj bendición canataca amataj cungaringuichu. Chaimi mañani tucui tutamantacuna, maijan cambaj shuj bendición cai tucuipajta yuyarichun.